Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал ала шәара шәахәаԥшуеит аспорт жәабжьқәа ирызку адырраҭара «Аспорт адунеи». Ихыркәшоуп абокс азы Аԥсны ачемпионат. Уаҟа арԥарацәа шықәсыктәи рзыҟаҵара иалдыршаз рҟазара аадырԥшуан. Ирлас алкаа аҟаҵара, ачҳара, алшара, амч, абарҭ аҟазшьақәа зегьы ахьааԥшуаз аиндаҭлара дахәаԥшуан ҳакорреспондент Асида Саӷреиԥҳа. Ҳазҭалаз ашықәсазы имҩаԥысыз Аԥсны аҭаҷкәымҟьаразы ачемпионат иалахәын 70-ҩык Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтә аспортсменцәа. Қәрала 2000 инаркны 2004 шықәсазы ииз ракәын аиндаҭлара иалахәызгьы. Аҭаҷкәымҟьаразы ачемпионат есышықәса еиԥш сынтәа еиҿнакааит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Аиҿкааҩцәа излазгәарҭо ала, рлацәажәақәа зегьы ахьаадырԥшуа ари аринг аҿоуп. Насгьы, дара ишырзалхтәу уи амҩаԥгаразы азалқәеи хымԥадатәиу ахархәагақәеи. Конечно, перспективы у нас в боксе на самом деле неплохие. У нас очень много боксёров хороших выросло за эти годы. Я думаю, что и ещё будут вырастать. Но главное, чтобы, скажем, комплексно вопрос решался. Аҭаҷкәымҟьаразы ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи еиндаҭлон афинал бжьи афинал ахь анеиразы. Гәдоуҭатәи аҭаҷкәымҟьаҩ Дауҭ Агрба ихыҵуеит 13 шықәса, абокс иҽазыҟаиҵоижьҭеи 6 шықәсоуп. Дауҭ аилҟьа-лӷәыцәра ду ааирԥшит, афинал аҟны актәи аҭыԥгьы ааникылоит. Абри ақәԥара даара ицәгьан, актәи аҭыԥ ааныскылт. Ачемпионат хықәкы хадас иаман иреиӷьу аспортсменцәа ралԥшаара. Иааиуа март мзазы аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩцәа ааԥхьара рымоуп жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рахь. Иреиҳау арингқәа рахь рцәырҵреи иара убас Аԥсны абокс аларҵәареи рзы ари иалукааша чемпионатуп ҳәа азгәарҭоит уи ахаҭарнакцәа. Выявляем лучших боксёров республики для того, чтобы потом они могли представить свою республику на международном уровне. И у нас предстоит турнир на выезде. Это первенство Южного федерального округа. Вот мы к нему будем готовиться. Иазгәаҭатәуп Аԥсны абокс аҿиараҿы хаҭала ацхыраара шарҭо Аԥсны анаплакыҩцәа рассоциациа. Уи ахаҭарнак Роман Каҷара иҳәеит иреиҳау арингқәа рыҟны ҳаԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩцәа ишаадырԥшуа абаҩхатәра. Анаҩсгьы уи шеизырҳатәу. Ачемпионат аҟны дара ҳамҭас ирырҭеит аҭаҷкәымҟьаразы ихымԥадатәиу амаругақәа. У нас в прошлом году был проведён первый турнир, называется «Олимпийские надежды». Мы планируем в этом году, где-то наверняка либо конец марта, либо начало апреля, ещё раз провести этот турнир. Планируется нами к турниру «Олимпийские надежды» полностью поменять все мешки в этом зале на новые. Ачемпионат алҵшәақәа рыла 2003-2004 шықәсқәа ирыҵаркуа рыбжьара актәи аҭыԥ ааныркылеит аҳҭнықалақь аҭаҷкәымҟьаҩцәа Нестор Џьанба, Данил Мырцхәлаа, Артур Џьадыриан, Сергеи Саркисиан, Андреи Кишьелиан, Агәыӡера, Алмас Адлеиба, Аҟәа. 2001-2002 шықәсқәа рыбжьара Аҟәа ахаҭарнакцәа Сабри Џьанба, Гәдиса Хьыба, Аинар Џьапуа, Гәырам Гәынба, Данил Ԥлиа, Гәдоуҭа, Влад Хаџьикиан, Агәыӡера. 2000 шықәса ирыҵаркуа Даур Ҭорчуа, Асҭан Ашәба, Агәыӡера, Лаша Гогиа, Аҟәа. Аицлабрақәа инарымаданы аспортсменцәа аринг аҟны аиҩызареи аибабареи рыбжьахоит. Насида Саӷариа, Михаил Братухин, «Аспорт адунеи». Гагратәи арԥыс Герман Арџьениа 14 шықәса ихыҵуеит. Иара Урыстәыла еизгоу акоманда далоуп. Уи ус иҟаларц азы иазыҟаҵаҩцәеи иареи изнысыз амҩа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. В синем углу ринга Герман Арджения, Краснодарский край. Рықәра шмаҷугьы, ҳаԥсуа спортсменцәа Аԥсны еиԥш аамҭацәгьа риааирақәа рацәоуп. Уажәы зыӡбахә ҳамоугьы Герман Арџьениа иоуп. Герман ихыҵуеит 14 шықәса, аспортсмен қәыԥш иҽазыҟаиҵоит Гагра ақалақь аҿы. Иара зыҟаҵаҩцәас имоуп Џьалагәуа Елызбари Едгар Қриеи. Аспортсмен қәыԥш иаҳхысыз ашықәс иҭагӡаны аиааирақәа рацәаны иазааигеит ҳтәыла. Аҭаҷкәымҟьаразы Урыстәыла аспартакиадаҿы актәи аҭыԥ ааникылахьеит, иара убасгьы Герман Краснодар атәылаҿацәаҿы абокс азы актәи ахәҭыԥ даԥсахахьеит. Ашықәс анҵәамҭазы Шәача ақалақь аԥхьахә агаразы аиндаҭлара даиааиуеит. Март мзазы Аладатәи афедералтә округ аҿы зегьы ираԥигоит. Ашықәс анҵәамҭазы Урыстәыла аԥхьахә ҭыԥ ааникылоит, ари алҵшәақәа ирыбзоураноуп Урыстәыла еизгоу акомандақәа дшалалазгьы. Ааигәа Тәуаԥсы ақалақь аҿы имҩаԥысыз Краснодар атәылаҿацә аԥхьахә агаразы аицлабраҿы Герман ԥшьеиндаҭларак аҿы даиааиуеит, иара араҟагьы аԥхьахә ҭыԥ ааникылоит. Асида Саӷариа, «Аспорт адунеи». Амҵәышәымпыл азы ахацәа рыбжьара Краснодартәи алига аҟны ҳкоманда қәҿиарала иқәгылоит. Аҵыхәтәантәи ахәмаррақәа зегьы ириааиуеит. Ааигәа ҳтәылаҟны имҩаԥысыз амҵәышәымпылтәи еидаҭлараҟны зиааира мариамыз Краснодартәи амҵәышәымпыл асыҩцәа рыҟны иаиааиуеит ҳара ҳтәқәа. Харантәи амҵәышәымпыл ахь ампыл аршәра, актәи ампыл азы аиндаҭлара, уи ирлас аимдара, уаҟа зегь реиҳа ихадароу амҵәышәымпыл ампыл аҭаршәра, абарҭқәа зегьы лабҿаба илбеит ҳакорреспондент Асҭанда Оҭырԥҳа. Амҵәышәымпыл азы Краснодартәи иреиҳау алига аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит актәи аикәшара хзыркәшоз аиндаҭлара. Еиԥылеит Аԥснытәи Краснодартәи Спарти. Арҭ аҩ-командак атаблицаҿы ираԥхьатәиқәоу ацәаҳәақәа аанызкыло роуп. Убри аҟынтә араҟа аиааира рзыхадаран, иагьеиндаҭлон хацәнамырха. Аиԥылара алагамҭаз ирацәан аҩ-командак иаадырԥшуаз агхақәа. Еиҳарак Спарта акомандаҟны. Ҳара ҳаспортсменцәа ракәзар, еиҳарак рҽырыхьчон, изцыхәмаруаз рҟазшьақәа ҭырҵаауан. Актәи аԥшьбара ахыркәшамҭаз ҳкоманда 14 кәатала дырҳаит, 14-19 ҳәа ԥсшьара ицеит. Аиԥыларақәа реиҿкааҩцәа иреиуоу Сергеи Сущенко иазгәеиҭеит ари алига ахалархәра ҳара ҳкоманда аԥеиԥш ибзиа шанаҭо. Турнир проходит по круговой системе с разъездами. Игра дома, игра на выезде. И потом плей-офф, где лучшие команды, четыре команды будут участвовать в четвёрке, разыгрывать первые места. Там игры идут до двух побед. И эта лига считается одной из наилучших, в принципе, перспективных для участия нашей команды. Азыҟаҵаҩ абжьгарақәа анриҭа, ҳарԥарацәа ҩаԥхьа ахәмарра иазыхиоуп. Иазгәаҭатәуп сынтәа аԥсуа мҵәышәымпылтә команда ахәмарыҩцәа ҿыцқәа шахыԥхьаӡалахаз. Аҩбатәи аԥшьбарак ҳамҵәышәымпыласыҩцәа еиҳарак ирықәҿиеит, алҵшәа еиҭаркит риааира аганахь, 18-14. Аҵыхәтәантәи аԥшьбарак ахәаԥшцәа зегьы ргәы хыҭ-хыҭуан, избанзар уажәы-уажәы алҵшәа аҽаԥсахуан, акомандақәа лҵшәала еихьӡон, ахәмарра хыркәшахаанӡа иаиааиуа дузеилкаауамызт. Аҵыхәтәантәи аминуҭқәа рзы инеишьҭаргыланы иҭаршәыз ампылқәа ахәмарра аԥеиԥш азырыӡбеит. Ҳкоманда аиааит 77-64 ҳәа. Хәмаррак ибзианы, ахьчара аҿоума, ахьӡ аҭаршәра аҿоума, даара ибзианы рхы аадырԥшит. Сгәы иаанагоит, лҵшәа бзиақәа ҳдырбалап ҩаԥхьа. Имариаӡамызт. Даргьы ркоманда ӷәӷәан цәгьала, ҳара иҳалшоз ҟаҳҵеит. Еиҳараӡагьы уцәыцәгьоуп аԥхьаӡа уаналаго актәи атаимқәа, апериодқәа. Будем тренироваться дальше, будем выигрывать. Мы любим этот спорт. Играйте в баскетбол. Любите спорт. Спорт — это жизнь. Аԥснытәи акоманда ари ахәмарраҟны аиааирала ишьҭыҵит ахԥатәи ацәаҳәаҟынӡа. Уажәазы ҳамҵәышәымпылтә команда аспортсменцәа анаҩстәи Темриук имҩаԥысраны иҟоу ахәмарра рҽазыҟарҵоит. Уи хацнаркуеит Краснодартәи иреиҳау алига аҩбатәи аикәшара. Иагьалагоит февраль мза актәи азбжазы. Асҭанда Оҭырԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аспорт адунеи. Швеицариа Женева ақалақь имҩаԥысит КОНИФА иалахәу 44-ҩык ахаҭарнакцәа злахәыз аилатәара. Ҳара ҳтәыла ахьӡала иқәгылон КОНИФА ахада ихаҭыԥуаҩ Дмитри Пагаа, иара убас ашьапылампылтә клуб Динамо ахада Асҭамыр Адлеиба. Аконференциа аҟны ирылацәажәон еиуеиԥшым азҵаарақәеи алагала ҿыцқәеи. Иаагозар, КОНИФА аспорт хкы ҿыц аларгалеит. Уи астолтә кьаҭи ашьапылампыли релементқәа злоу текбол ауп. Иргәаладыршәон 2016 шықәсазтәи адунеи зегьтәи ачемпионатгьы. Аԥсны ашьапылампыл аԥхьахәагаразы ачемпионат амҩаԥысраан, КОНИФА аофициалтә даҟьаҟны уи ахәаԥшцәа 100 000 рыла еиҳахеит ҳәа азгәаҭан. Ихадароу теманы ишьҭыхын анаҩстәи ачемпионат амҩаԥысра аҭыԥ алхра. Убас КОНИФА ашьапылампыл азы Европа ачемпионат аҩадатәи Кипр имҩаԥысраны иҟоуп 2017 шықәсазы. Уи иалахәхоит а-командак: Аԥсны, Паданиа, Аҩадатәи Кипр, Лапландиа, Адгьылбжьаха Мен, Ница, Окситаниа. Уи адагьы аилатәараҟны ирҳәеит иалкаау акомандақәа ралахәзаара алмыршахар, урҭ рҭыԥ ааныркылар шрылшо Алада Уаԥстәылеи Донецктәи Жәлар Рреспубликеи. Акьаншьҭаԥсара иалахәыз Асҭамыр Адлеиба ҳиҿцәажәеит. Две команды прошли автоматически. Северный Кипр как хозяин и Падания как чемпион Европы. Шесть команд надо было выбрать. Претендовало 11 команд. Абхазия, каждый член имел своё право голоса. У нас, у Абхазии, было ещё два голоса. Мы имели доверенность от Южной Осетии и от ДНР. Абхазия прошла со второго места по очкам набранным. И шестое, Южная Осетия не попала. И шестое место заняла Западная Армения. 27 января мы ездили в Лозанне, в Международный олимпийский комитет. Повезли письмо от Абхазии за подписью Валерия Шаловича Аршба, он у нас президент Олимпийского комитета. Значит, передали официально, значит, у нас его приняли, зарегистрировали и выделили нам человека, значит, директора департамента международных связей. И в четверг мы будем с ним созваниваться. Так что, в принципе, мы ещё начали параллельно заниматься вторым вопросом. Ну, это такое желание попробовать начать переговорный процесс с Международным олимпийским комитетом. Ааигәа Шәача ихыркәшахеит атаеквондо ИТАФ азы ақалақь аԥхьахә агаразы аиндаҭлара. Уаҟа Аԥснытәи акоманда ақәҿиарала иқәгылеит. Уи иалахәын Краснодартәи Аԥснытәи аклубқәа жәпакы. Аԥсуа команда аарԥшын 33-ҩык аспортсменцәа рыла. Аихшьалақәа рыла ҳкоманда алахәцәа еиҳараҩык актәи аҭыԥқәа ргеит. Урҭ иреиуоуп Алиас Жьиба, Мрана Блабԥҳа, Глеб Жьиба, Асҭан Гыцба, Алмас Жьиба, Алиас Агрба, Ҭамаз Ҭарчынаа, Емиль Кчач. Иҟоуп иара убас аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥқәа згазгьы. Иазгәаҭатәуп аспортсменцәа ҿарацәа февраль мзазы Урыстәыла имҩаԥысран иҟоу атурнир рхы аладырхәран ишыҟоу. Уи азы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Аԥснытәи аҭаҷкәымҟьаҩ Васили Капустин абокс азы Урыстәыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ иҽаԥсеитәит. Уи азы азшьаҭира мҩаԥысуан Москва. Васили Агәаӡыратәи аспорт комплекс аҟны иҽазыҟаиҵоит. Азыҟаҵаҩыс димоуп Едуард Дебелян. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Аспорт аҟны еиҳау аиҩызарахь ииашоу амҩа ақәларазы иаҭахуп аҩныҵҟатәи аҭышәынтәалара, ахы ақәгәыӷра, амаашьара уҳәа ауаҩытәыҩсатә ҟазшьақәа. Аха урҭ мацара азхом адунеи зегьы иахьеиндаҭло аԥынгылада хаз ҳәынҭқарраны ақәгылара. Аполитикатә хылҟьаҿылҟьақәа ирыхәханы, хадаратәла иахьа ҳаспорт хкаарак иҭагьежьит уҳәар ауеит. Егьа ус иҟазаргьы, иҳамоуп Аԥсны ахьӡала хаҭалатәи аицлабрақәа рҟны адунеи Европеи рчемпионатқәа рҟны иқәгылахьоу, егьырчемпионцәахахьоу. Урҭ аӡәык-ҩыџьак. Аԥсны иахьатәи аспорт агәҭылса, ҳаԥсадгьыл аҵеимша Денис Царгәыш еиԥш, Урыстәыла азы иқәгылоу аԥсуа спортсменцәа маҷым. Уи дара рхатә гәаԥхарала мацара акәӡам, араҟа амзызқәа ыҟоуп. Еиҳау аихьӡарақәа шьаҭас ирымоуп атәыла аҩныҵҟатәи абаҩрҵәыратә ҭагылазаашьа, аспорт арҿиара ииашан амҩақәҵара. Ҳтәылаҟны уи алнаршоит абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Аусураҿы иҟоуп хра злоу аихьӡарақәа. Шықәсык иалагӡаны имҩаԥгоуп 200 инарзынаԥшуа аплан иарбаз жәларбжьаратәи аицлабрақәеи аҩныҵҟатәи ачемпионатқәеи аҳәаанырцәҟа ҳаспортсменцәа рышьҭра аламҵакәа. Раԥхьаӡа акәны иаԥҵоуп аспорти абаҩрҵәыреи рзы азакәан, иҟоуп жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рыҟны аихьӡара бзиақәа аазырԥшыз аспортсменцәа. 2015 шықәса ашықәс анҵәамҭа азыҳәаны абиуџьет рыдыркылеит, 2016 шықәса рзыҳәаны ирыдыркылеит ҩынтә иҳаракны, 28 миллион рҿынӡа. Ишыжәдыруа еиԥш, имаҷымкәа аспорт хкқәа мҩаԥыргеит, 2015 шықәса ртәы уҳәозар, 150 спорт хкқәа аицлабрақәа имҩаԥган. 2016 шықәса рзыҳәаны абиуџьет иалан 200 рҿынӡа, 200 рҿынӡа иҳадаҳкылеит аицлабрақәа. Ҩыџьа-хҩык адунеи ачемпионцәа ҳамоуп, атеннис аганахьала, агьи зхы иақәиҭу ақәԥара аганахьала, абокс аганахьала, егьи нас иеиду амч злоу ҳәа иҟоу аспорт хкы абри аисрақәа рҿы адунеи ачемпионцәа ҳамоуп, Кубок мира иаиааиз ҳамоуп, аҩбатәи ҭыԥ згаз ыҟоуп, Ауропа ачемпионат аҿы аҩбатәи, ахԥатәи ҭыԥ згаз. Хымԥада, ари даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп. Ишыжәдыруа еиԥш, зықәра маҷым, ветеран спорт ҳәа иҟоу Борис Багателиа иқәгыларақәа жәдыруеит, адунеи дачемпионхеит 2015 шықәса рзыҳәаны, 14 шықәса рзыҳәаны, 2015 шықәса ахԥатәи ҭыԥ ааникылеит, абыржәааигәагьы 2016 шықәса рзыҳәаны ахԥатәи ҭыԥ ааникылеит адунеи чемпионат аҿы. Абарҭ рызегьы аспорт хкқәа урылацәажәозар, дара аҷкәынцәа рлымкаала еилысхӡом аспорт иазҟазоу, иара Асланбек Гәарамиа иоума зхы иақәиҭу ақәԥара аганахьала, Игорь Адлеиба иоума абокс аганахьала, егьырҭ, Инал Џьопуа зхы иақәиҭу ақәԥара аганахьала, атеннис, Амина Аншба, Хәыҷбзиа, уажәааигәа Аԥсны Ахадагьы ацхыраара риҭеит, уи ада, уаанӡагьы ацхыраара рацәаны ириҭахьеит. Изхысҳәаауаз зегьы инрылукааша иҟоуп иахьа абри ҩышықәса ахала-аҵыхәала имҩаԥгаз, рхы халадырхәыз ҳаспортсменцәа ибзианы рхы хаадырԥшыз. Махәҿыла шәеиндаҭлала, усҟан шәыӷәӷәазаауеит. Абарҭқәа роуп уахала, абзиараз, аҵх алԥха шәымазааит.